balade de l'arc-en-ciel. La végétation, les marais et le sol ont fini d'éponger les larmes de la pluie. L'insecte reparaît. L'oiseau reprend son vol vers l'arbre échevelé que le zéphyr y suit. Et l'horizon lointain perd sa couleur de suie. Alors, voici qu'enjambant tout le coteau rouillé, irisant l'étang morne et le roc ennuyé, s'arrondit au milieu d'un clair-obscur étrange le grand fer à cheval du firmament mouillé. Bleu, rouge, indigo, vert, violet, jaune, orange. Les champignons pointus gonflent leur parasol qui semble regretter l'averse évanouie. Le grillon chante en nut et l'araignée en sol, et mêlant leur voix sa stupeur inouïe, le soir laisse rêver la terre épanouie. Puis, sous l'arche de pont du ciel émerveillé, un troupeau de brouillards passe tout effrayé. Le donjon se recule et de vapeur se frange, et le soleil vaincu meurt lentement noyé. Bleu, rouge, indigo, vert, violet, jaune, orange. Tandis que dans l'air pur grisant comme l'alcool, monte l'âcre fraîcheur de la mare bleue et le zénissement des poulains sans licole, le suprême sanglot de la lumière enfuie va s'exhaler au fond de la nuit éblouie. Et sur l'eau que le saule a l'air de supplier, du cerisier sanglant l'ocre peuplier, dans une paix mystique et que rien ne dérange, on voit s'effacer l'arc impossible à plier. Bleu, rouge, indigo, vert, violet, jaune, orange. Oh, toi, le cœur sur qui mon cœur s'est appuyé, dans l'orage du sort qui m'a terrifié, quand tu m'es apparu en rêve comme un ange, devant mes yeux chagrin l'arc-en-ciel a brillé. Bleu, rouge, indigo, vert, violet, jaune.